para todos. Hola, mi nombre es Alejandro Dolina, vivo en el presente y este es un saludo para Alejo, que vive en este y en todos los tiempos. Vicky, vos Vicky, hablaste de cine nacional con historias oficiales recién, y terminaste el bloque y ¿no te sentís como ahora más joven y más sexy de lo que estabas antes? Sí, yo creo que sí. Sí, creo que porque se siente en el siente aire. en el aire. Se siente en el aire. Y hablando de sentarse en el aire, quiero darle la bienvenida a Alejo Balducci, que no sé en qué año está, pero está, y eso no es poco. Para que no sé si te están escuchando. Creo que está en la salida en el 5, está, me parece. Porque corresponde, Ahí está, pero... ahí está. Que en el toca todo, querido. Ahí está. Te estaban ninguneando. ¿Cómo anda, Balducci? Estamos aquí, en Tucumán. ¿Estás en Tucumán? ¡Ay, está cerca! Sí, no la calle Tucumán, ¿eh? No, Tucumán no. Cerca comparado a los puntos planetarios con los que te encontrás en general. ¿Comiste empanadas? Comimos empanadas tucumanas. Uy, qué rico. Y estoy acá planchando el gorro. ¿Qué? El gorro frigio. Mañana va a ser un día muy importante. Mañana tenemos que declarar la independencia. Mañana la declarás. Me muero. Sí. Me muero. Sí. En realidad, yo tengo que apoyar al presidente. Al presidente del Congreso, ¿no? ¿En qué sentido igual de apoyar? No, sostenerlo, en el sentido de llevarle el gorro frigio, en el sentido de, vos sabés, Diego, que acá se movieron influencias. Tenerle el báculo. Sí, esto viene atrasado porque nosotros en marzo tendríamos que haber declarado la independencia, pero bueno, se vino retrasando la cosa, se vino posponiendo y el Pepo me dijo... Otra vez el Pepo. Sí. Sí. Bueno, esto es como una serie, si no viste el capítulo anterior, el Pepo es José Francisco del Corazón Sagrado Corazón, no sé, 4 veces a San Martín. José Francisco, el Pepo San Martín, ese cholo correntino... Perdón, fe de ratas, del Sagrado Corazón era Belgrano, ¿no? No, claro, Joaquín. Está bien, me del equivoqué Sagrado yo. Corazón de Jesús, Belgrano. Está bien, tenés 10 nombres, en 8 me equivoqué. El Pepo, cholo correntino que hablaba guaraní, me dijo: Alejo, vas a tener que irte, amigo, a Tucumán y me lo vas a tener que apoyar al Chicho. Al Chicho. Sí, el Chicho. ¿Quién Estamos es? hablando de la Prida. El Chicho es Laprida. No. Francisco Narciso Chicho Laprida. La de apodos que nos estamos enterando. ¿Cómo son los apodos? ¿Cómo Bueno, es? pero eso le decíamos la intimidad. Los baldúpodos. Los baldúpodos o los apoduchis. Sí. No, son los baldúpodos, Son claramente. Baldúpodos. Los baldúpodos. Y sí, José Francisco Narciso, el Chicho Laprida. El Chicho Laprida. Lateral. Asumió la presidencia. Déjalo hablar, Diego, Pero déjalo que hablar. me emociono. Está contando una historia. Balducci, el Chicho Laprida, ¿no es lateral izquierdo de Arsenal de Sarandí? ¿No te suena que sí? También. Es o el 5 de Atlético La Madrid. También, sí, coincido plenamente. Bueno, sigue adelante, Balducci, no lo interrumpo más, me emociono. Bueno, el Chicho asumió la presidencia del Congreso de Tucumán en julio de 1816. Y bueno, mañana es un día muy importante, porque mañana sí tenemos que lograr declarar la independencia de las Provincias Unidas.
Es muy importante esto, es un tema crucial, te diría. El Pepo está que se sale de la vaina, va a cruzar los Andes, va a libertar a Chile, va a libertar a Perú. Está descontrolado. No estamos libertados nosotros. Entonces, ¿en función de qué? Claro. ¿A nombre de quién va a declarar la independencia Es cierto. de Chile y Perú? Es cierto. Es fundamental, yo diría que ineluctable que primero se declare la independencia de las Provincias Unidas del Río de la Plata y luego pueda emprender San Martín, el Pepo, su gesta libertadora. Muy bien. Yo sigo emocionado, Ajá. pero no interrumpo. No interrumpas porque, fíjate, ya estoy canchando el gorro frigio porque mañana a la noche joda y comilona. ¡Apa! Porque porque ya está previsto que antes de cruzar los Andes vamos a hacer una joda en honor a la independencia y es fundamental que todos llevemos el gorro frigio. Entonces yo estoy acá planchando dos, No. uno para el Chicho, otro para mí, porque no es de elegante smoking. Sí, no, Balducci, una pregunta antes que... Porque en mi mente, digo, están Sí. hablando de nos vamos a poner el gorro frigio y vamos a hacer una joda. Para mí está hablando en código. Hay que cuidarse, pero la van a En descontrolar. la noche de gorro frigio pasa todo. Y lo que Ahí está. ocurre en gorro frigio, queda en gorro frigio. Ah, hermoso, hermoso. No nos vamos a andar pisando las mangueras. No, que después quedan los libros de historia, Balducci. Ay, chicos, qué Exactamente. fuerte. Hay libertad. No Y queremos la desacomodar. libertad es en todos los aspectos de la vida. Oh, ¿Sí? tremendo. Con lo cual, gorro frigio encapuchado, Ay, chicos. podemos hacer uso y goce de la libertad. Más, Ay, no, no, más no. goce que uso. Es fundamental que mañana, porque ya tengo todo apalabrado, no podemos salirnos del esquema previsto. Bueno, Tengo todo apalabrado, tiene que haber fiesta mañana, tiene que haber joda, comilona, gorro frigio, libertad. Así el Pepo se puede ir tranquilo a libertar al el Chile continente. y Perú. Sí. Muy bien, me encantó. Me sabés leer bien, porque es así. Sí, totalmente. Encapuchados es otra cosa. Qué guarangos. que son Encapuchados todos. es mejor. Encapuchados es mejor. Qué lindo. Sí. Qué lindo también que estas historias salen a la luz recién ahora con Balducci y no quedaron en los libros. Porque imagínate los pibes en primaria, hablen el Capeluz, el Santillana, eso, y de repente te cuenta esta historia. Anexo 1, la Sí. festichola. ¿Cómo era? Lo que pasa con gorro frigio. Se queda en el gorro frigio. No, se complica Pero mucho. ¿qué pasa? ¿Qué pasa con el gorro frigio? Y ¿Qué no sé pasa qué en el pasa. aire en este momento? ¿Qué pasa? Estamos sintiendo Se siente, ¿eh? ese tema, ese clima festivo. Está que ya llegando. Sí, puede ver sí. el 9 de julio, el Ahí Día de está. la Independencia. Ahí llega. Va tomando forma en lo radial, en aquello que hemos dado en conocer como qué cosa, como esto que se siente, como esto que brota y que aparece en el éter, aunque no estemos en el éter, aunque estemos en la web. Estamos en el aire. En el aire transitamos, pero ¿qué empezamos a sentir? La corna. La corna. La corna. Sí, ahí recién La corna. escuchamos la corna que Te cuento, no, nos cobran cada vez porque ya está, ya pasó una vez. no, Ahí está. ¿Querés más corna? Si vos querés corna, Te estamos pidiendo más si vos querés corna. corna, tenés Purri. corna, Balducci. Porque ¿qué anuncia la corna? El inicio, la transformación. Gustavo Coronel me dice, ya Nombre y sonó, apellido. ¿qué más querés? ¿Qué más quiero? Quiero transportarlos
Quiero transportarnos a esto. ¿Y saben qué? No me importa. ¿Sí? No te importa nada. Te lo digo a vos, Gustavo Coronel. Bebé, no me importa. Ay, no. Porque Baby, I Don't Care es el tema de Transmission Bump. Transmission Bump, una banda de finales de los 80 que va a empezar a sonar en la hora Balducci. Esa hora que tiene 5 minutos, no más, no menos, con toda la onda, y que deja a Transmission Bump con Baby, I Don't Care en el aire.